Агын тойрогой һургуулинуудта заншалта ёһоор Сагаан һарын найр нааданууд үргэн хэмжээндэ үнгэрдэг. Буряад арадайнгаа ууган заншалаар аха захатанаа Агын тойрогой гимназиин һурагшад золгобо. Энэ һургуулиин эхи табигша, багшадай тоодо Ешин-Хорло Балданова ба Любовь Рабданова хоёр юм. Тэдэ 1999 онһоо эхилжэ тоо бодолгын ба түүхын хэшээлнүүдые зааһан. Хүндэтэй багшанараа гимназиин ажалтад, хүүгэд Сагаалганайнгаа тоглолтодо урижа баясуулба. Гимназимнай бии болоһон сагһаа хойшо Сагаан һараяа иигэжэ маанадые, хүгшэн наһатайшуулаа бултыемнай урижа, иимэ наада хэжэ ябуулдаг, бэлэг сэлэг баридаг, үреэл хэлэдэг. Тэрээндэнь бидэ шадаха зэргээрээ бултадаа хабаадажа ерэдэгбди. Ехэ хүхюутэй дорюунууд мүнөөдэр энэ гоё наадые хараад, эндэ баясажа һуунабди. Энэ хэмжээ ябуулгада табадахи ангиһаа 11-дэхи болотор һурагшад хоёр таһагтай уярма һайхан тоглолто айлшадтаа, багшанартаа харуулжа, зүрхэ хүдэлгэжэ шадаа. Гадна үреэлнүүдэй мүрысөөндэ мүнөө жэл ганса хүбүүд оролсожо, ехэ һонирхолтой харалган болоо. Энэ концертдэмнай табадахиһаа 11-дэхи класс болотор булта хабаадана. Эндэ юу хэнэбибди гэхэдэ, хатар наадануудаа харуулнабди, гоё һайхан буряад дуунуудаа дуулнабди, үреэлнүүдээ хэлэнэбди, театр, буряад театр байха, тэрэ театрнай баһа бэлдэлсээ. Тиихэдээ ещё үшөө хажуугаарнь гимназимнай жэшээтэ «Булжамуур» гэжэ ансамбль байха. Иимэ тоглолтонууд угсаата арадайнгаа ёһо заншал, хэлэ, соёлоо дэлгэрүүлхэ, хүгжөөхэ хэрэгтэ сэхэ нүлөөтэй. Эдир наһанһаа иимэ оршондо хүмүүжүүлэгдэжэ, үхибүүд буряад сэдьхэлтэй болоно. Би манай Сагаалганай тоглолтодо ведущий. Сагаалгамнай үзэ гоё, ехэ гоё хатар юумэн болоно, үзэ гоёор дуу дууладаг хүбүүдэмнай. Арюна Цырендашиева, Содном Дондоков, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.